كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. ТӀаккха тӀаьххьара 35-гӀа гӀиллакх дуьйцуш боху шайх Ӏабдул-Фаттахьа, Дала къинхетам бойла цунах: إذا دعيت إلى عقد نكاح أو فرح زواج فاشهده. Нагахь санна хьо цхьанхьа зуда ялочехь мах бече кхайкхахь, зуда ялош мах бече кхайкхахь, я зуда ялор тойне кхайкхахь, цига гӀойла хьо боху. فإن شهوده من السنة الكريمة ما لم يكن فيه محرمات شرعية. Циге вахар, хьо ишттачу метте вахар, зуда ялош мах бече вахар, я зуда ялочу хенахь той дече вахар, сийлахь долчу, дика долчу суннатах ду хьуна боху, нагахь санна цу меттехь шариӀато хьарам дина долу хӀуманаш дацахь. Нагахь санна цхьаммо хьайга зуда ялош мах бече кхайкхар нислахь, я зуда ялийначохь той дече кхайкхар нислахь, цига гӀойла хьо, хӀунда аьлча хьо циге вахар сийлахь долчу, дика долчу суннатах ду хьуна, суннат ларалуш хӀума ду хьуна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, де аьлла долчу хӀуманах ду хьуна, цу меттехь хьарам дина долу, шариӀато хьарам лоруш долу хӀуманаш лелош дацахь. Нагахь санна цигахь хьарам долу хӀуманаш лелош делахь, тӀаккха ца вахар мегаш ду хьуна, ца вахча а тарлуш ду хьуна иза. فإن الشرع الإسلامي الحنيف اعتد بالزواج من العبادات والطاعات. Бакъдолуш, нийса долчу бусалба дино, шариӀато зуда ялор Ӏибадатех а, Далла муьтӀахь хуьлуш долчу хӀуманех лерина ду. Далла муьтӀахь хилар, Далла лолла дар, Ӏибадат дар а лерина ду бусалба дино зуда ялор. И муха ду аьлча, и зуда ялочу хенахь ша шен дегӀ, шен са а, шен хазар а, шен бӀаьрса а, шен массо а дерриге дегӀ а хьарам долчу хӀуманах лардан аьлла ният долуш ялош хилча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зударий бала бойла аша, зударий балош хуьлийла шу, бер деш ерг, томехь ерг, безамехь ерг ялайойла аша бохуш, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долчу хьадисашна муьтӀахь хилархьама, бусалба доьзал кхиорхьама, Дела цхьаъ веш долу бераш кхиорхьама, и зудчунна, вовшашна, зудчунна а, майрачунна а йолчу юкъаметтиг ларъярехь, и вовшийн хуьлуш долчу ваьснашна собаре хиларехь, вовшийн хуьлуш йолчу халонна тӀехь собаре хиларехь, Делан дуьхьа собаре хир ву со аьлла, иштта и ният долуш ялош елахь. Оцу кепара и ша долу шариӀато дика лоруш долчу нияташца и зуда ялош хилча, я зуда маре йоьдуш хилча, и санна долу хӀума шариӀато, бусалба дино Ӏибадатех лоруш ду, Далла муьтӀахь хилар ларалуш долчу хӀуманех лоруш ду. ولذا استحب إنشاء العقد في المسجد. Цундела шариӀато дика лоруш, мелехь лоруш ду и мах бар, зуда ялочу хенахь мах бар маьждигехь хилийтар. كما نص الفقهاء على هذا. Ӏелам наха шайн жайнашкахь иза оцу кепара иштта ду аьлла билгал ма-дарра. وفي الحديث الشريف, сийлахь долчу хьадисехь деана а ду: أعلنوا هذا النكاح, хӀара зуда ялор, хӀара мах бар дӀакхайкхадойла аша, дӀахоуьйтийла аша, واجعلوه في المساجد, маьждигашкахь хилийтийла аша и мах бар. واضربوا عليه بالدفوف, тӀаккха шаьш мах бинчул тӀаьхьа той дечу хенахь, я и мах бина шаьш маьждигера арадевллачул тӀаьхьа, вота а тохийла аша цу мах бар тӀехь, и дӀакхайкхош, и довзуьйтуш, мах биний хаийтуш, и зуда ялош юй, зуда маре йоьдуш юй хаийтуш, вота а тохийла аша и довзуьйтуш. رواه الترمذي وابن ماجه, и хьадис имам Тирмизис а, Ибн Мажахас а дийцина ду, Дала къинхетам бойла цаьршиннах. ويؤيده حديث أعلنوا النكاح. Иза маьӀна, цуьнан оцу хьадисан маьӀна тӀечӀагӀдеш, цунна гӀо лоруш долуш хьадис ду, أعلنوا النكاح аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу. И зуда ялор дӀакхайкхадойла аша, дӀадовзийтийла аша, дӀахоуьйтийла аша аьлла. رواه الإمام أحمد والحاكم وغيرهما. И хьадис имам Ахьмада а, Хьакима а, и шиъ возучо, кхечара а дийцина ду. Иза маьӀна долуш деана хьадис ду: وحديث فصل ما بين الحلال والحرام الصوت والدف في النكاح. Хьанал дерг а, хьарам дерг а зуда ялорехь къастош дерг а, иза аьзнаш ду, вота тохар ду аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه. Иза хьадис Ахьмада а, Тирмизис а, Насаис а, Ибн Мажахас а дийцина ду, Дала къинхетам бойла церах массерах. فرخص النبي صلى الله عليه وسلم في عقد النكاح بضرب الدف للنساء بلا خلاف. Иштта оцу хьадисехь Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна зуда ялочу хенахь, зуда ялош мах бечу хенахь зударша вота тохар. Зударша вотта тохар магийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зуда ялочу хенахьа, Ӏелим нахана юкъахьа, цу хьокъехь, и царна мегаш хилар хьокъехьа, цхьа а хилпало яц, цхьа а тайп-тайпана аьлла дешнаш дац цара, пайхамар оцу хьадисехьа аьлла хиларна иза. وللرجال أيضا على الأصح عند بعض العلماء. Ткъа божаршна а магийна, Ӏелим нахана гергахь деана долчу шина деш хьокъехь. Цхьаболчу Ӏелим наха мегар дац аьлла божарша вотта тохар зуда ялочохь. Вукху Ӏелим наха мегар ду аьлла, иза нийсох дерг лерина цхьаболчу Ӏелим наха и мегар ду бохуш дерг. ХӀунда магийна и вотта тохар, бахьана хӀун ду цуьнан и вотта тоха магар, бахьана хӀун ду аьлчи, شهرا للزواج وإعلاما به. Зуда ялор дӀадовзийтарнай, иза дӀахаийтарнай, дӀакхайкхорнай. وإشاعة لمعرفته بين الناس من أقارب وأباعد. И адамашна юкъахьа, гергара болчарна а, генара болчарна а, гергара боцучарна а, нахана юкъахь, адамашна юкъахьа и девзаш хилар даржор хӀама, и довзийтар хӀама алсам. ТӀаккха وللشرع مقاصد عليا من هذا الإعلان. Ткъа шариӀата и дӀакхайкхор цо хӀотторехьа, шариӀато и дӀакхайкхор бохуш долу хӀума дикаларарехьа яккхий Ӏалашонаш ю. Цо и хӀунда лору шариӀато дика и зуда ялор дӀакхайкхор аьлчи, цуьнан и дикаларарехьа яккхий Ӏалашонаш ю, цхьа лаккхара Ӏалашонаш ю, оцу лаккхара Ӏалашонаш бахьана долуш лоруш ду цо иза дика. ومنها التفرقة بين القران الخبيث الحرام والزواج الطاهر الحلال. Цу Ӏалашонех цхьа Ӏалашо ю, боьха я хьарам долуш долу зуда ялор, я мах бар, я цхьаьнакхетар, иза цӀена я хьанал долуш долчу зуда ялораха, мах барха къастор. Къайлаха лечкъина беш болу мах а, вон лоруш болу, боьха лоруш болу мах, нахах лачкъа а лечкъина къайлаха беш болу мах а, цӀена а долуш, хьанал долуш долчу кепара зуда ялораха къастор и цхьа Ӏалашо ю, и зуда ялор дӀакхайкхорехьа шариӀато лоьхуш ерг. И дӀакхайкхорца, зуда ялош хилар, зуда маре йоьдуш хилар дӀакхайкхорца къастам беш бу и къайлаха беш болчу механа юкъахь, хьай вон лоруш мах бу и къайлаха беш болу мах, нахана хууш доцуш, адамаш девзаш доцуш, хӀиттош тешаш боцуш болу мах а, хьарам болу, боьха лоруш болу вон мах бу иза. А шолгӀаниг а цӀена берг а, хьанал берг а иза хууш долуш, массарна а шен лардан дезаш долу дерриге шуруташ, ахкамаш дерриге лардеш долуш, билламаш ларбеш болуша, нахана а хууш долуш, дӀа а довзуьйтуша дерг ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: فصل ما بين الحلال والحرام الصوت والدف في النكاح كما تقدم. Цундела и хьарам дерг а, хьанал дерг а къастор хӀама, и дӀакхайкхор хӀама, и довзийтар хӀама, цундела аьлла ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанал долчуннай, хьарам долчуннай зуда ялорехьа болу къастам ма аьзнашшай, аззай, вотта тохаррай ду аьлла. Жимма хьалха вай дийцина долу хьадис ду иза. И важа къайлаха долу зуда ялор мегаш дац, иза лартӀехь хӀума дац, иза дика хӀума дац, иза боьха хӀума ду, иза хьарам хӀума ду, иза бохург ду, иза къайлаха зуда ялор. Цхьа а теш ца хӀоттош, цхьа а хӀума а ца деш, цхьанна а хӀун ду ца хаийтуша, шайлахь мах бар, иза зина ду иза. Зина аьлча вай цӀе ца яьккхича, зина ду-кх иза, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу кхидолчу хьадисашца а, йоккха хьадисашца а догӀуш дац иза, я хуьлуш вали вац цигахь, я тешаш бац цигахь, я нахана довзуьйтуш хаийтуш дац иза. Лечкъина къайлаха деш долу хӀума ду иза, иштта долу хӀума лартӀехь хилча дийр дацара иза, дика хилча дийр дацара иза. Цундела и хьарам долчу, боьха долчу хӀуманнай, я хьанал долчу, цӀена долчу хӀуманнай юкъахь болу къастам бу иза, башхалла ю иза, дӀакхайкхош и хилар, аьзнаш ийдарцай, вотта тохарцай. قال العلماء, Ӏелим наха аьлла: المراد بالصوت, аз айдар я аз бохуш долу оцу хьадисехь деана долчух лууш дерг хӀун ду аьлчи, إعلان النكاح, зуда ялор адамаша шайн меттанашца дӀакхайкхор ду, والذكر في الناس, адамашна юкъахь и хьехор ду, нахана юкъахь и хӀума хьехор ду, واضطراب الأصوات فيه, аьзнаш деттадалар, адамийн аьзнаш деттадалар, тохадалар ду и зуда ялочу хенахь, كالزغردة للنساء, и Ӏарбоша доккху и, Ӏарбой зударша доккху иза, цхьа аьзнаш доху оцу зударша доху, зуда ялочу хенахь цхьа хазахетар хилчи. Иштта оцу кеппара а, والترديد للرجال بالأهازيج, божарша иштта цхьа илли санна долу хӀума аларца, цхьа байтийн куьцехь яздина. Я аьлла хӀума хуьлу-кх байтийн куьцехь, масала, жимма тӀехь масал догӀур ду цуьнан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта аьлча дика хиллера аша, иштта хӀума олуш йолу зуда яхийтича дика хиллера аша аьлла долу, байтийн куьцехь санна долу божарша илли алар я юх-юха и санна маьӀна долуш долу дешнаш алар а ду иза. Цул тӀаьхьа Шайх Ӏабдул-Фаттахь дуьйцу, уьзза гӀиллакх кхин дӀадуьйцуш: «ففي حضورك للعقد تحقيق للإعلان المطلوب». Хьо, дуьххьара элира цо, хьайга ацце кхайкхичи, зуда ялоре хьо кхайкхичи, циге гӀо элира цо, дика хӀума ду иза аьлла. Хьо циге вахарехь бах тӀаккха, и шариӀато лохуш долу, и зуда ялор дӀакхайкхор бохуш долу хӀума дуй, иза кхочуш хилар хуьлу бах хьо циге вахча, хӀунда аьлча хьуна а девза, кхечунна а девза, хӀора кхайкхина верг ша верг цига вахчи, нахана гӀардалар ма хуьлу иза, довзар хуьлу иза тӀаккха, массарна а хаар хуьлу иза. «وزيادة تثبيت للشهادة على الزواج». Цул совнаха, и зуда ялор баккъал хилла дара аьлла, тешалла дар совдалар хуьлу кхузахь. Цигахь хӀоттийна волчу шина тешалла совнаха кхин а дуккха а тешаш хуьлу цигахь. Оцу метте бахана цигахь, тойнехь Ӏийчи я и зуда ялорехь, зуда ялочу хенахь мах бечахь хилча. «ومشاركة لأخيك المؤمن أو لأختك المؤمنة في العمل الصالح». ТӀаккха ахьа, хӀай борша стага, хьайн бусулба вешица ахь дакъалацар ду иза цо еш йолчу дикачу Ӏамалехь. Я, хӀай бусулба зуда, ахь хьайн бусулба йишица, и маре йоьдуш елахь а, цуьнца ахь дакъалацар ду иза цо еш йолчу дикачу Ӏамалехь. Зуда ялор дика Ӏамал ма ю, жимма тӀехь цо хӀинца кхин дӀадолчохь эр ма-дарра. Дика Ӏамал муха ю иза аьлчи, «الذي أحرز فيه كل منهما شطر دينه». Цаьршимма хӀораммо а, зуда ялош волчо, зуда ялош волчу борша стага а, маре йоьдуш йолчу зудчо а, цаьршимма хӀорамма а и хӀума дарца, и дика Ӏамал ярца, шаьшшин дина ах дакъа кхочуш хилийти цаьршимма, шаьшшин дина ах дакъа ларди цаьршимма. Шаьшшин дин ах дерриге шаьшшин хилийти цаьршимма. И зуда ялорца, борша стаг зуда ялорца я, зуда маре яхарца я. «فليتق الله في الشطر الآخر». Дисина долчу эха хьокъехь Делах кхоьрийла иза тӀаккха. Дисина долчу эха хьокъехь Делах кхерчхьана волу иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла ду иза иштта. И шен дина ах дакъа кхочуш хилийти цо, ларди цо, шена хилийти цо, хила ма-дезза зуда ялийна волчо я маре ваханчо, дисина долу ах дакъа лардичхьана волу иза, Делах кхоьрийла иза дисина долчу эха декъехь аьлла. И хӀунда ду иза иштта аьлча, хӀунда аьлча дегӀан марзонца доьзна дуккха а хӀума долу дела, цхьаъ, тӀаккха цхьаьна Ӏар, цхьаьна хан яккхар бохуш долчу хӀуманца доьзна дуккха а хӀума долу дела, и ши хӀума кхочуш хилчи, оцу зудчунна, майрачунна юкъахь марзо хилар а, цара цхьаьна хан яккхар, цара дикаллай тӀехь вовшийн къахьегар, вовшийн уьш накъостий хилар, тӀаккха дегӀан марзо бохуш долчу хӀуманах хьарам долчух ларвалар хилчи, масала, цуьнца цхьаьна доьзна зина хилла ца Ӏаш, цу тӀе вуьгуш долу хӀуманаш ма ду дуккха а, ешал ойла а ю, бӀаьргаш ду, хазар ду, дуккха а хӀума ду-кх цигахь. ТӀаккха хӀокхо и хьанал долчу кепара и хӀума лело доккхуш хилчи, шен ах дин лардинарг санна хуьлу иза тӀаккха. Дисина долу эха хьокъехь Делах кхийричхьана волуш. Кхин цул совнаха хьо хьайга кхайкхинче хьо циге вахчи, и вай хӀинца дийцина долу маьӀнаш хиларал совнаха, «وتكريم للزوج والزوجة بابتهاج الأقارب والأصدقاء الصالحين بزواجهما». И майрачунна я, зуда ялош волчунна я, маре йоьдуш йолчу зудчунна я сий дар ду иза. Циге кхайкхинарг вахар, церан гергарниша дика нах ларалуш болу церан доттагӀий а, и шиъ, и ца хӀокхо зуда ялорца я, и зуда маре яхарца я царна хазахетчи, царна хазахетча и хӀума хиларна, иштта оцу гергарчарна а, дикачу нахана а, доттагӀашна а царна хазахетарца, оцу зудчунна а, майрачунна а сий дар хуьлу цунах, хӀунда аьлча цара дина долчу хӀуманах хазахеташ хуьлу хьо. Цара дина долчу оцу дикачу хӀуманца хьо хазахеташ хилчи, цаьршинна сий дар хуьлу иза, цаьршинна лерам бар хуьлу иза. «وبدعائهم لهما بالصلاح والفلاح واليمن والتوفيق». Кхин а цаьршинна сий дар, лерам бар ду иза, хьуна хазахетар а цига боьлхуш болчарна, церан гергарнаш хуьлийла уьш, я доттагӀий хуьлийла уьш, дика нах хуьлийла уьш, цул совнаха цара цаьршинна дикаллайца а, декъалаллайца а, беркатца а, аьтту барца а доӀа дар а хуьлу иза. Оцу хӀуманца доӀа дичи, церан сий дар хуьлу иза. Дика хилийта ахь уьш, декъала хилийта ахь уьш, беркат хилийта ахь царна, аьтту бе ахь царна аьлла, царна доӀа дичи, оцу зуда ялийна волчунна а, маре яхана йолчунна а сий дар, церан лерам бар хуьлу иза. «وهذا من حقوق الأخوة الإسلامية بين المسلمين». Бусулба нахана юкъахь ца лелча ца долуш долу вежараллий бакъонех ду и хӀуманаш, хӀинца вай дийцина долу хӀуманаш. Бусулба нахана юкъахь ца лелча ца долуш долу церан вежараллий, вошаллий бакъо, я вежараллий бакъонаш, я дуккха хьукъукъаш, вежараллий хьакъаш, ца лардича ца йовлуш йолу бакъонех ду и хӀума дан дезаш долу, лардан дезаш долчу хӀуманех ду иштта хӀума хилийтар. И доӀа дар, и хазахетар, кхайкхинче вахар, и санна долу хӀуманаш. إذا دعيت إلى ذلك فلتكن نيتك في الإجابة أنك تشهد دعوة خير مباركة. Хьо и санна долчу метте кхайкхича боху ахьа, хьо циге воьдучу хенахь, цу кхайкхамна ахь жоп лучу хенахь, ахь хьайн ният хуьлийтийла беркате долчу дикачу хӀуманна жоп далар хилийтийла ахь хьайн ният. وحفلة سرور مشروع. Хьо беркате долчу дикачу метте воьдуш ву аьлла, беркате йолчу дикачу метте воьдуш ву аьлла ният хуьлийтийла ахь иза, мегаш долу, самукъане долчу метте, самукъане, мегаш долчу кепара самукъа доккхуш долчу тойне воьдуш ву аьлла ният хуьлийтийла ахь хьайн. Хьарам доцуш, мегаш долу, самукъа доккхуш долчу тойне воьдуш ву аьлла ният хуьлийтийла ахь хьайн. أمر النبي صلى الله عليه وسلم بحضورها. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, циге гӀойла аьлла амр дина долчу тойне воьдуш ву аьлла хьо, иштта ният хуьлийтийла ахь хьайн. وراع المعاني التي تقدمت الإشارة إليها. ХӀинца вай хьалха хьахийна долу маьӀнеш а лардойла ахь хьайн ният юкъахь. ХӀинца вай дийцина долу, царна доӀа дар а, царна диканиг хилча, цара дика дича, и хазахетар а, церан тешалла совдаккхар а, и хӀума довзийтар а. ХӀинца вай дийцина долу дерриге и маьӀнеш дагадаккхийтийла ахь хьайна, хӀинца вай хьахийна долчу хӀуманаш царний цхьаьний хьайн ниятехь. وخذ زينتك المشروعة لهذا اللقاء الطيب الكريم. Оцу сийлахь, хаза, цӀена долчу цхьаьнакхетаре хьо воьдучу хенахь хьайн цигахь хила догӀуш долу, хила ма-деза долу хаза духар духийла ахь хьайна тӀе, хаза кечлой гӀойла хьо цу метте воьдучу хенахь. فقد كان الصحابة رضي الله عنهم إذا تزاوروا تجملوا. Хьалха вай ма-дийццара, асхьабаша вовшийн зерат дечу хенахь кечлуш хиллера уьш, асхьабаш, вовшийн зерат дечу хенахь, вовшийн тӀе боьлхучу хенахь кечлуш хиллера уьш, цундела хьо нахана юкъа воьдуш ву, хьайн вешина тӀе воьдуш ву хьо, я хьайн бусалба зуда хьо хьайн йишина тӀе йоьдуш ю, цундела духа дезаш долу духар, нахана юкъахь хила дезаш долу духар, хьайн хилийта дезаш долу духар хила ма-деза хуьлийтийла ахь иза. Цхьа ирча доцуш, цхьа меттаза доцуш, цхьа бала боцуш санна оцу хӀуманца воцуш, кечлой гӀойла хьо циге. وليكن الحديث منك إذا ابتدأته أو شاركت فيه مما ينسجم مع المناسبة والابتهاج بها. Хьо нагахь санна цига дӀакхаьчча, цу тойнехь я и мах бечохь хьо вистхила везар хьайн нислуш хилахь, оцу хӀоьттина долчу хьолаца, оцу самукъадаьлла хиларца, оцу хьолаца догӀуш долчу кепара хуьлийтийла ахь иза. ولا تتحدث بما يحزن الحاضرين أو تمجه النفوس والأسماع. Адамашна сингаттам бийр болу хӀума а ма дуьйцийла ахь иза, я синошна а, лергашна а дезор доцуш цара духатухуш долу хӀума а ма дуьйцийла ахь цигахь. Самукъане долчу хьолаца догӀуш дерриг дуьйцийла ахь цигахь, сингаттаме долу хӀума а ца дуьйцуш. فالمؤمن كيس فطن. Делах тешаш волу стаг, бусалба стаг хьекъале хила везаш ву, хӀуманна тӀекхуьуш, хӀуманах кхеташ хила везаш ву. Хьекъале хилар, хӀуманна тӀекхуьуш, кхеташ хилар боху хӀора хӀоьттина долчу хьоле хьаьжжина, цу хьолехь догӀург дийцар, цу хьолехь догӀург дар бохург ду-кх, оцу хӀуманна тӀекхуьуш, кхеташ хилар, хьекъале хилар. ويستحب لك التهنئة لمن تهنئه من الزوجين. Айхьа оцу зуда ялош волчух я маре йоьдуш йолчух цхьанне хьо, цаьршиннах цхьанне хьо доӀа деш хилахь, я цаьршинна хьо дикачу агӀор царна цхьа дика хӀума олуш хилахь, ахь аьлча дика дерг хӀун ду хьуна аьлча, بدعاء الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долу доӀа дар ду ахь, цаьршинна дича дика дерг, аьлча дика дерг ду. Дала аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла олуш вай иштта олуш долчу дикачу дешнашкахь а, аьлча мелехь дерг, дика дерг хӀун ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долу доӀа ду ишттачу меттехь. Цо олуш хилла: بارك الله لك, АллахӀа беркат дойла хьуна, وبارك عليك, АллахӀа беркат доса а дойла хьуна я хьоьх, АллахӀа беркат дойла хьоьх, АллахӀа беркат дойла хьуна. Карладаьккхина цо и маьӀна цуьнан. وجمع بينكما في خير, Дала шу шиъ дикаллий тӀехь цхьаьна а тохийла, шу шинна цхьаьнакхетар Дала диканца а дойла, аьлла, иштта доӀа деш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه أبو داود والترمذي وصححه ابن ماجه والحاكم. И иштта цо доӀа деш хилла хилар зуда ялийна волчунна, и хьадис дийцина ду Абу Дауда, Тирмизия, тӀаккха иза нийса ду аьлла Ибн Мажахьа а, Хьакима а, Дала къинхетам бойла церах массерах. ولا تهنئه بالقول الذي يهنئ به بعض الناس بالرفاء والبنين. Ӏарбойн махкашкахь олуш ду иза بالرفاء والبنين. КӀентий, дика хьал долуш шай, атта хьал долуш шай хуьлийла хьуна иза аьлла, иштта олуш ду иза Ӏарбойн махкахь цхьаболчара. Оцу кепара и дика дешнаш аьлла, оцу кепара ма олийла айхьа цаьрга олуш долу хӀума. И доӀа дойла ахь хӀара дешнаш ца олуш, хӀунда аьлча, فإنه من تهنئة أهل الجاهلية, бусалба дин дале хьалха хилла болчу наха олуш хила долу дешнаш ду уьш. وقد نهى الرسول صلى الله عليه وسلم عنه, элчано, صلى الله عليه وسلم, ма гайна а дац и хӀуманаш, ма ала аьлла и дешнашца, оцу зуда ялош болчаьрга ма ала аьлла цо. وأغنانا الله تعالى عنه بدعاء الرسول الكريم الذي علمناه كما تقدم. Жимма хьалха вай ма-дийццара, Дала вайна тоам бина оцу дешнех, шен сийлахь волчу элчано деш хила долчу доӀанца тоам бина вайна, цуьнах кхачам бина вайна Дала, цо вайна Ӏамийна долчу, оцу элчано, Делера салават-салам хуьлда цунна, цо вайна Ӏамийна долчу доӀанца тоам бу вайна. Дала беркат дойла хьох, Дала беркат дойла хьуна, шу шиъ цхьаьнакхетар Дала диканца а дойла, дикан тӀехь цхьаьна а тохийла шу шиъ аьлла, иштта доӀа дар Ӏамийна вайна пайхамар, عليه الصلاة والسلام. ومن الدعاء المسنون أيضا, кхин а дичи суннат долчу доӀанех ду иштачу меттехь, зуда ялийна волчуьнга я маре яхана йолчуьнга: بارك الله لكم, Дала беркат дойла шух, وبارك عليكم, Дала беркат дойла шуна, аьлла, иштта доӀа дар суннатех дерг ду. رواه النسائي وابن ماجه, иза хьадис а, и дуьйцуш дерг Ибн Маджас, Насаис дийцина ду. وعن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшас дийцина, Дела реза хила цунна: تزوجني النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, со ялийра, со ялийначу хенахь пайхамар, عليه الصلاة والسلام, فأتتني أمي فأدخلتني الدار. ТӀаккха сан нана со йолчу а еана, цо со хӀусам чу йигира. ХӀусам чу йигира цо со. فإذا نسوة من الأنصار في البيت, со цига чу яьлча, ансарех болу зударий бара цу пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цӀийна чохь. فقلن, цара элира тӀаккха, оцу ансарех болчу, чохь хила болчу зударша элира тӀаккха: على الخير والبركة وعلى خير طائر، أي على خير حظ ونصيب. Диканца а, беркатца а хуьлийла хьо яр, дикачу дакъанца а хуьлийла хьо яр, элира цара соьга. على خير حظ ونصيب боху, дакъа боху ду-кх иза, дика дакъа, дикачу агӀор догӀу, участь эр ду-кх вай цунах, доля эр ду вай гӀазкхийн маттара аьлча. Хьо яр диканца а хуьлийла, беркатца а хуьлийла, дикачу дакъанца а хуьлийла, дика агӀонца а хуьлийла, элира цара соьга боху. Иза мегар долуш долу хӀума ду ала зудчуьнга, оцу кепара бухахь болчара тӀейохуш йолчу зудчуьнга, тӀеялош йолчу несе бухахь болчара ала мегар долуш, ала догӀуш долуш хӀума ду иза, хӀунда аьлча Ӏайшас иза цара иштта элира аьлла, и бакъдина дика а долуш дийцина дела. رواه البخاري, имам Бухарис дийцина ду и дийцар. وسمح الشرع الحنيف للنساء أن يغنين في العرس بالغناء المباح. ТӀаккха нийса долчу шариӀато магийна зударшна тойнехь йиш лакхар, мегаш долчу эшаршца йиш лакхар магийна шариӀато зударшна. وينشدن مع الضرب بالدف. Вота а тухуш, и илли алар а, йиш лакхар а шариӀато зуда ялочохь магийна зударшна. الأشعار أو الأقوال الحسنة. Дика хаза маьӀна долуш долу байташ хуьлийла уьш, цара олуш ерш, я дешнаш хуьлийла уьш, хаза маьӀна долуш долу, дика маьӀна долуш долу. مما لا تغزل فيه بالحب والجمال والخدود والقدور والفجور. Шена чохь цхьа а безам буьйцу шай, хазаллаш юьйцу шай, беснеш юьйцу шай, лекха дагӀмаш, хаза дагӀмаш дуьйцу шай, и санна йолу и боьхаллаш юьйцуш долу маьӀнеш доцу шайна чохь, безаммай, арай, важай, беснеш шай, дегӀай, изай, важай бохуш долу хӀуманаш доцу шайна чохь. ЦӀена, хаза маьӀна долуш долу, юкъахь цхьа а оцу кепара долу, эвхьаза долу маьӀнеш доцуш долу, эшарш хуьлийла уьш, иллеш хуьлийла уьш, байташ хуьлийла уьш, и санна долчу хӀуманашна уьш алар, уьш лакхар, вота тохар, иштта хьолехь шариӀато магийна ду зударшна зуда ялочохь. فيقولن قولا نظيفا لطيفا. Цара цундела и вон долу маьӀнеш доцуш юккъахь цӀена, хаза долу дешнаш ала деза цара олучу хенахь. فيه إظهار الفرح والسرور بالزواج الميمون. Беркате долчу оцу зуда ялорца хазахетар гучудоккхуш долу дешнаш. Беркате долчу оцу зуда ялорца, оцу мах барца, и маре дарца хазахетар гучудоккхуш долу хаза цӀена дешнаш ала деза цара шаьш олуш хилча. عن عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏайшас аьлла, Дела реза хила цунна, цу хьокъехь: زفت امرأة إلى رجل من الأنصار. Ансарех волчу цхьана Делан Элчанан, عليه الصلاة والسلام, асхьабо зуда ялийначу хенахь, цо ялийна йолу и зуда и волчу чу йигина хиллера, я и волчу цуьнан хӀусаме дӀайигина хиллера. فقال نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم, тӀаккха пайхамара элира, عليه الصلاة والسلام: يا عائشة, хӀай Ӏайша, ما كان معكم لهو؟ Шуьца цхьа а цхьа самукъадоккхуш долу хӀума дацара шуьца цхьа а аьлла, хаьттира Ӏайшате, Дела реза хила цунна, пайхамар, عليه الصلاة والسلام. فإن الأنصار، أي أهل المدينة، يعجبهم اللهو. Бакъдолуш ансаршна, оцу Мединатехь бехаш хилла болчарна хазахеташ хӀума ду-кх иштачу меттехь самукъадоккхуш хилар. Иштачу меттехь самукъадоккхуш хӀума хилар ансаршна хазахеташ долу хӀума ду, шаьш и зуда цига дӀаюьгучу хенахь, цигахь шаьш Ӏачу хенахь, цхьа самукъадоккху хӀума дацара шуьца лело аша и дан аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина хилла Ӏайшате. ويعني باللهو الغناء والضرب بالدف. Самукъадоккхуш долчу хӀуманах бохуш долчу цунна лууш дерг Ӏеламнаха цунна маьӀна дина боху шайх Ӏабдул-Фаттахьа, йиш лакхар, эшар лакхар, илли аларрай, ваттохаррай, и дара цунна цигахь цунах лиънарг боху. قال الحافظ ابن حجر في فتح الباري عقب هذا الحديث. ХӀара хьадис дийцинчул тӀаьхьа имам аль-Хьафиз Ибн Хьаджар аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, Фатхьул-Бари тӀехь, шархь Сахьихь-аль-Бухари, имам Сахьихь-аль-Бухари маьӀна деш яздина долчу жайни тӀехь. في رواية شريك أحد رواة الحديث عند الطبراني في الأوسط عن عائشة أيضا. ХӀара хьадис дийцина болчу, иснад юкъахь болчу цхьаммоха дийцина ду кхечу риваятехь, кхечу дийцарехь, кхечу некъехь, ат-Табаранис ал-Авсат цӀе йолуш долчу жайни тӀехь дийцина ду иза Ӏайшатера схьа. ХӀара дийцар ду иза кхечу дешнашца дийцина. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшате, шега боху цо: فهل بعثتم معها جارية تضرب بالدف وتغني؟ Шаьш и нускал цуьнан цӀа дӀадахийтучу хенахь, цхьа йоӀ ца яхийтира аша цуьнца, вота а тухуш, эшар локхуш хир йолу цхьа йоӀ ца яхийтира аша цуьнца аьлла. قلت, ас элира боху Ӏайшас тӀаккха: تقول ماذا؟ ХӀун эр дара цо яхийтича, муха локхур яра цо и эшар, хӀун эр дара цо оцу эшар юкъахь аьлла. قال, цо элира тӀаккха пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: تقول, цо эр дара, оцу зудчо, оцу йоӀа эр дара ша и илли олучу хенахь: أتيناكم، أتيناكم, тхо даьхкина шу долче, тхо даьхкина шу долче, فحيانا وحياكم, маршалла хуьлда тхуна а, маршалла хуьлда шуна а, ولولا الذهب الأحمر ما حلت بواديكم. ХӀокху дешнийн маьӀна со кхетарехь, цӀе деши дацахьара, тхо кхуза дахкар, вай кхузахь цхьаьна Ӏар хир дацара, боху маьӀна хуьлу иза, хӀунда аьлча зуда ялочу хенахь деши ма дай цхьаьний хуьлуш ду, кхолахь ду, деши дахьар хуьлуш ду. ولولا الحنطة السمراء ما سمنت عذاريكم. Я Ӏаьржа кӀа а дацахьара, шу беснеш ерстина хир яцара, тоелла хир яцара аьлла, иштта цхьа чохь безам боху хӀума а доцуш, дагӀмаш дийцар а доцуш, я кхидолу хӀуманаш а доцуш, цхьа а эвхьаз долу маьӀнеш а доцуш, цӀена дешнаш ду уьш, илли санна долу, дегӀан синна самукъадоккхуш, хазахетайташ, иштта олуш долу дешнаш ду уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и эр дара-кх цо, иштта илли эр дара-кх цо, иштта йиш локхур яра-кх цо оцу шен вотанца аьлла, аьлла хилла долу дешнаш ду уьш. فعلى مثل هذه المعاني اللطيفة النظيفة يكون الغناء من النساء. И санна цӀена долу, иштта кӀеда-мерза долу, хаза долчу маьӀнеш тӀехь хила деза зударша локхуш йолу йиш, иштта хила еза иза. أما أغاني الحب والغرام والمعاني الخليعة فمحظورة محرمة. Амма вай и безам буьйцуш йолу эшарх лаьцна аьлчи, и гӀарам бохург цхьа любовный историш боху санна, иштта маьӀна ду-кх безамах лаьцна долу дийцарш долу. Безам боху маьӀна ду иза. И эвхьаза, меттаза долу маьӀнеш юкъахь долу я безам лаьцна, безамах лаьцна йолу эшарш, уьш хьарам ю, шариӀато магийна а яц, оцу меттехь лекха мегар йолуш яц и вуьшта. КхидӀа тӀаьххьара хӀара жайна чекхдолуш хӀинца. ГӀиллакхаш дерриге а дийца лууш хилар шайх Ӏабдул-Фаттахьана чекхдевлли, хӀара жайна дӀадерзош боху тӀаьххьара шайх Ӏабдул-Фаттахьа: هذه طائفة من آداب الإسلام. ХӀорш бусулба динан гӀиллакхех цхьадолу дакъош ду хьуна, цхьадерш ду хьуна ас дийцинарш. وهي آداب آبائك وأجدادك. ХӀорш хьан дай а, хьан дедай а гӀиллакхаш ду хьуна. Бусулба динан гӀиллакхаш ду хьуна хӀорш, цхьадерш ду. قدمتها لك بعبارة واضحة مفهومة. Ас хьуна хӀорш дийци хьуна билгал долчу, кхетаме долчу маьӀнийца, дешнашца. لتعمل بها وتسير عليها, ахьа цаьрца, хӀокху гӀиллакхашца, Ӏамал яйтай, хьо царна тӀехь дӀавахайтай, уьш ахь хьоьга лардайтай. وخير ميدان للعمل بها هو بيتك وبيت أخيك. Ахь хӀокху гӀиллакхашца Ӏамал ян, ахь хӀорш лело уггар дика меттиг, уггар гӀоле йолу меттиг хӀун ю хьуна аьлча, иза хьан хьайн хӀусам ю хьуна, хьан вешин хӀусам ю хьуна. Хьайна тӀера дӀадоладе ахь бохург ду иза. وشخصك, хьо а ву хьуна, وشخص أخيك, хьан ваша а ву хьуна. Уггар дика меттиг иза, уггар дика агӀо иза, хьан хьайн хӀусам ю хьуна, хьан вешин хӀусам ю хьуна, хьо а ву хьуна, хьан ваша а ву хьуна. ЦӀий ваша бохург ду иза кхузахь, бусулба ваша а воцуш. فلا تتساهل في القيام بها فيما بينك وبين إخوانك. Цундела Ахьа мало ма йойла, хьуна атта ма хетийла хӀара хӀуманаш хьайний, хьайн вежаршний юкъахь ца лелийча а мегар дара аьлла ма хетийла хьуна. Мало ма йойла ахьа хӀара гӀиллакхаш хьайний, хьайн вежаршний юкъахь. Я вай вуьшта аьлча, хьайн цӀийца болчу вежаршний, я бусулба вежаршний, хьайн уллера болчарний боху маьӀна ду иза. Бусулба уллера болчу вежаршний, вуьшта массо а бусулба наха цхьатерра бусулба вежарий ларалуш ма бай. زاعما أنه لا كلفة بين الأهل والإخوان. Ахь мало ма йойла хӀара гӀиллакхаш хьайний, хьайн вежаршний юкъахь лелор тӀехь. Атта ма хетийла хьуна, уьш царна юкъахь хӀума ца лелийча а хӀумма а дацара, царна юкъахь хӀума, доьзалшна юкъахь, гергарчарна юкъахь, вежаршна юкъахь хӀума, и хӀуманаш ца лелийча а хӀумма а дацара, и атта лела мегар дара аьлла а хетий, мало ма йойла ахь, уьш ца лелош ма дитийла ахь и гӀиллакхаш. فأحق الناس بالبر واللطف منك أهلك وأصحابك. Ахьа, хьо шайца дика хила а, ахь шайца дика агӀо лело а, хьо шайца кӀеда-мерза хила а уггар чӀогӀа хьакъ долуш берш, уггар йоккха бакъо йолуш берш уьш хьан доьзал бу хьуна, хьан накъостий, хьан доттагӀий, хьан бусулба вежарий бу хьуна. فقد جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: И иштта хилар муха девза ван, мичара девза ван аьлча, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг ван веана, цо аьлла хилла: يا رسول الله, хӀай АллахӀ элча, من أحق الناس بحسن الصحبة مني؟ Мила ву те со шеца уггар чӀогӀа дика хила везаш верг нахана юкъахь? Мила ву те дийцахь суна уггар чӀогӀа со шеца дика хила везаш верг адамашна юкъера? قال: أمك، ثم أمك، ثم أبوك. ТӀаккха пайхамар элира цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: хьан нана ю хьуна, тӀаккха а хьан нана ю хьуна, тӀаккха а хьан нана ю хьуна, ثم أبوك, тӀаккха хьан да ву хьуна. ثم أدناك أدناك، أي الأقرب فالأقرب. ТӀаккха цул тӀаьхьа, хьан да дӀаваьллачул тӀаьхьа, хьуна гергарлонца герга верг ву хьуна, уггар алсам герга верг ву хьуна, тӀаккха цул тӀаьхьа вогӀуш хьуна уггар алсам герга верг ву хьуна, элира цо. رواه البخاري ومسلم كما تقدم, хьалха ма дийццара хӀара хьадис имам Бухарис, Муслима а дийцина ду. Оцу хьадисо гойтург хӀун ду, хьо дика хиларехь, уггар чӀогӀа хьо шайца дика хиларехь хьакъ долуш берш уьш, цкъа дуьххьара нана ю, кхозза нана ю, тӀаккха да ву, тӀаккха кхидӀа болу гергара болу гергарнаш бу, ваша а, деваша а, ненаваша а, ненайиша а, дехой, ненахой, тӀаккха лулахой, тӀаккха бусулба вежарий, иштта. Цундела и уьш гергара бар, уьш сан чура бар, уьш сан доьзалера бар аьлла, атта ма хетийта ахь хьайна гӀиллакхаш и санна болчаьрца а ца лелош ма дита ахь, бах цо. Дала къинхетам бойла цунах, шайх Ӏабдул-Фаттахь. فحذار أيها الأخ, хӀай ваша, цундела ларлолахь, верлахь, ларлолахь, أن تتساهل مع أحق الناس بحسن الصحبة منك. Ахь шайца уггар чӀогӀа дика хила безаш, я хьо шайца уггар чӀогӀа дика хилар хьакъ долуш болчу нахаца айхьа мало ярх, я айхьа и хӀума атта а хетта, айхьа и ца лелорах ларлолахь, бах цо. وتتكايس، أي تتظارف مع غيرهم. Уьш боцуш кхин болчаьрца томехь хила а гӀерташ. Царна хаза вала а, царна дика хила а, царна томехь хета а гӀерташ, хьо и царна томехь ву аьлла хетийта а гӀерташ, хьайна уггар герга болчу нахах, хьо шайца дика хилар уггар хьакъ долуш болчу нахаца и хӀуманаш ца лелорах ларлолахь. فإنك إن فعلت ذلك غبنت نفسك. Нагахь санна ахь и хӀума дой, гергарнаш боцуш, хьайна уллернаш боцуш, кхидӀа болчаьрца томехь хила а гӀерташ, хьайн гергарнаш ахь хӀара гӀиллакхаш ца лелош, хьуна уьш атта хеташ, я цаьрца ца лелийча а хӀумма а дацара аьлла хеташ, нагахь санна ахь уьш Ӏаддитахь, хьой Ӏехаво хьуна ахь цкъа дуьххьара, айхьа хьой Ӏехаво хьуна ахь. وظلمت الحق الذي عليك, хьайна тӀехь тӀедоьжна долу декхар я хьакъ, я бакъо кхочуш ца йо хьуна ахь, цунна зулам до хьуна ахь, яъни кхочуш ца до ахь иза бохург ду цуьнан маьӀна. وجانبت هدي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай Эла волчу АллахӀан элчанан нийсонах вуху хьуна хьо, цу нийсонан тӀера а волу хьуна хьо, цуьнан некъан тӀера а волу хьуна хьо, бохург ду иза. فاستعن بالله على مرضاته وآداب شريعته. Цундела ахь АллахӀера гӀо лахийла, иза реза веш долчу хӀуманашна я, цуьнан шариӀатан гӀиллакхашна я, уьш лелорна я. АллахӀера гӀо лахийла ахь цундела хьайн дахарехь, АллахӀ реза веш долу хӀуманаш лелорна тӀехь хьай, цуьнан шариӀатан гӀиллакхаш лелорна тӀехь хьай. وهو الذي يتولى الصالحين, дикачу нахе хьожуш верг, уьш лелош верг, царна герга верг и ву хьуна, АллахӀ ву хьуна. تولاك الله في نفسك, АллахӀ хуьлийла хьоьца, хьоьца хьайца а, وذويك, хьан гергарчаьрца, хьан доьзалца а, ومحبيك, хьуна безаш болчаьрца а, وأعانك على امتثال أمره وطاعته. Оцу АллахӀа гӀо дойла хьуна, Шен омрунна а, шена муьтӀахь хиларна а гӀо дойла хьуна цо. Шен омру кхочушдарна а, цо бохург, ша бохург дарна а, шена муьтӀахь хиларна а гӀо дойла хьуна цо, واتباع نبيه, шен пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьавазарна а гӀо дойла хьуна цо, وصدق محبته, веза ма-везза баккъал иза везарна а гӀо дойла хьуна цо, بمنه وكرمه, шен къинхетамца а, шен комаьршаллица а. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ТӀаккха АллахӀе доьху вай, вайн эла а, вайн пайхамар волчу Мухьаммадана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара къинхетам а, массо а дикачу агӀор и хастор а, и вазвар а, массо а дика хӀуманаш, беркаташ цунна хилийтар доьху вай, цуьнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а хилийтар доьху вай, дуккха а цуьнга маршаллаш кхачор доьху вай. والحمد لله رب العالمين. Ӏаламийн Эла волчу, Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу АллахӀана берриге хастам бу аларца хастам бо вай цунна. وكتبه لك راجي دعواتك, хӀара хьуна яздинарг хьоьгара доӀанашка дог дохуш волу Ӏабдул-Фаттахь Абу ГӀудда ву хьуна, аьлла, дӀадерзадо цо и жайна. ХӀара жайна чекхдели, вай дуьххьара ма-дийццара, бусулба дин гӀиллакхийн барам а, бусулба дин гӀиллакхийн маьӀна а чӀогӀа доккха ду. ХӀокху юкъахь вайна ма-гарра, дуккха а, дуккха а вайна хӀинццалц хьан девзаш хилла а доцуш, бусулба динехь долуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долуш, асхьабаша дийцина долуш, баккхийчу Ӏелам наха лелийна а, дийцина а долуш, баккхийчу Делан гергарчу наха, эвлаяаша, дикачу наха, массо а бусулба нахана дика долуш, пайдане долуш долу гӀиллакхаш дара вай хӀокху юкъахь дийцинарш, хӀорш цхьадерш дара, дерриге а дацара, дуккха а вайна тахана коьрта оьшуш долчарах дара, вай махкахь, вай нахана юкъахь лелош долчарах дуккха а дерг хӀокху юкъахь довза а девзи вайна, и иштта хилла хилар дуккха а долчунна бух а бевзи вайна, и мичара хьадаьлла ду а девзи вайна. ГӀиллакх бохуш долу хӀума бусулба динна дуьхьал доций хии вайна, гӀиллакх хила дезий хии вайна, дуьххьара вай кӀеззиг цхьа хьадисаш ма-дийццара вуьштимма, гӀиллакх дозалла дуьйцуш долу хьадисаш дукха ду вуно чӀогӀа. Кхин хӀума а ца хилча, къематдийнахь терзан тӀехь уггар деза хир дерг хир ду аьллачарах цхьаъ ду и гӀиллакх. ТӀаккха цо кхин дукха ца дийцча а, тоам хилийтуш дара вайна гӀиллакх лело дезар, гӀиллакх хила дезар. ТӀаккха къаьсттина чӀогӀа вайн къоман юккъехь, вайн адамашна юккъехь гӀиллакх бохуш долу хӀума чӀогӀа маьӀне лоруш ду, и маьӀне хила догӀуш ду, иза бусулба динехь и мел маьӀне ду хаа ма хаьа вайна. ГӀиллакх доцуш ву стаг аьлча чӀогӀа вон лоруш ду, чӀогӀа сийсаз лоруш ду иза. Цундела къаьсттина чӀогӀа тидам тӀебахийта безаш ду иза, мутаӀеллим шайн Ӏеламнахай, дешнахай, шайн вовшашлахь а, нахаца лелош йолчу юкъаметтигца хила дезаш, лело дезаш ду иза. ГӀиллакх долуш волчу стага даима нехан дегнаш дохур ду цо, гӀиллакх доцуш волчу стага цкъа а нахана везар вац я оьшур вац. Дала гӀо дойла вайна уьш лело, уьш дӀакхехьа а, хӀокху шайх Ӏабдул-Фаттахьа жайна дӀадерзочу хенахь дина долчу оцу массо а доӀанна амин олу вай. ТӀаьххьара Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Делера къинхетам, маршаллаш доьху вай, АллахӀана хастам бо вай. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.